Chamaina lun hai ngao wi chang makde, chamaina zu haise video lubo tingga paliugu khupkhaibo maphai haise red keng mibo jeng gasu, paliu meng di, paliu lun di, paliu zu di, paliu pon di, pagu normal ga padtang makde chiudi, mathiu haise phuisa bam tadi, ngao masan mak bam tadi, mathiu phuimui phuikhailo chiuse dinkhai-e. Palambo thainai haise Chaga Ngee haise Liangmai Church Imphal ga kamjiu bamme haise mathiu haise Liangmai ye chiu mai hina wang aruang lujiu mathiu haise padam lu cham bambo-e, sijeng gasu mathiu phuimui phuikhailo chiuse dinkhai. Matha, matha. Arapiu ga matha bamlo. Matha, matha. Arapiu ga matha bamlo. Mathalo pa Arapiu-e. Kadihmaina nai tinggenmai. Chaga raleng haibo bamga wangkhaijiu bambo naliu mathiutu Rapiu Khrista zan gangsujiu lam thiujiu judao khai-e. Khatdi nawangjiu kabambo mathiutu nawang karamai tadi wangtang makha bam tadi wangramai mathiutu, raithubo niu wangjiu kabambo wangramai mathiujiu thainai akaleng maningjiu kabambo mathiujiu sanui mai-e chiujiu dinkhai nibo-e. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you. Modern context gana, aliu mathiuniu sidi sibamme. Dampao aliu Rawang Jehovah gu wish sa kamraine. Khat khattu din karin khaino. Iniu mathabo Chaga Ngee chiusan naliudi mathabo Chaga Ngee chiujiu ken pakhai. Mathabo Chaga Ngee. Mathabo Chaga Ngee. Yes, wide. Thainai aliu ruangga Chaga Ngee changi tao kane mai saosao bamlo paben hai khang tailo. Khat, nia, sum. Hai, nang Chaga Ngee, chaga, changi tao ne ma. Chiubora nda kating ken tu dinbo-e. Chaga Ngee changi mangao tao kane mai pamikna, papumna jaojiu changi tao kane mai khat, nia, sum, madai, mangu, charuk. Chamaira, kaisuang keng bamme chamai khang charuk ronna. Chaga Ngee changibo haise jao bamme. Chiusai i di jaojiu, Chaga Ngee haijiu changi khailu makge. Liangmai modern society gara malot 12 Manipur state gu chiujiu aliu Chaga Ngee hai changi khang mine. Kalune, aliugu former MP piuna saosao Chagabo ruangga nda apao pemai, apui piumai, Chagabo tingga saosaojiu khai milo. Chiubo tingga i khatdi apao Chalinbo, aliu kasia, aliura Christian thiu maribida, aliura Chaga muisui Chaga khailubo saina Christian thiu palanbo-e. Chiujiu thainai aliu Chagabo du pi si karaleng, Chaga Ngee gu palunse pi widiang karaleng chiujiu essay competition hai Chaga Ngee gu committee maidungniu haise khang mathiu akhang malengdi, aliu malengdi, tanpao malengdi, maina lengdi, nam lengdi, paniu paniu Chaga lamga rao kani nibo rao wanglo. Aliu committee mai sijiu phuiluna, saoniu raomui kachanglo chiubo maitu paju lingkhaine chiu rangpadbo gu, haibo gu ngamkam khatle. Haijiu Rampiulong mai-e, paniu first prize pa ngaolu-e. Chiujiu paniu raokhai mibo, rikhai mibo, pagu chamsingse aliu mathiu suangga pa wang kinkhai sai, si kinpadlubo sainiu pagu award, pagu prize pikhaine, sibo sai lamra maidudi pikin lan lane, haibo ramra ti strict nzan wang mine. Atapiu Luckyson-bo wang bamme chia. Lam. Aga wang rane. Iniu parabo topic sai, The Significance of Chaga Ngee. Chaga Ngee hai aliu Liangmai gu para kathiubo ngee khatle. Chaga Ngee hai apum alungchun kamsanbo ngee ye. Chiujiu di lukhai-e. Chaga Ngee hai chaga hiu kaloi lam maksai matui ngee hiu kahao lam changi-e, changi bamniubo-e. Haibo changi gu para kathiubo machunra Charawang tu pikim khaibo khatdi pagu thoidam khengbo haisi-e. Haibo ngee haise paron paron nang papum kamsanbo ronnang makjiu tathiu charitu ngamra maksai mai hina agi-manaijiu lunglura, lungsing thiura, mara thiuniu makra khatdi alin tamra matakjiu sanwi donwibo takum thiura haibo changiga Charawang khuga khengrabo-e. Piumaidungniu paliu pum, paliu hiuna, paliu lungchun kam masan mirabo-e. Pa tuhoi Imphal ga bamme, pa PhD, tuhoi PhD gu scholar le. Pasumbo sai Z Victor Hugao. Haidi master loilu research kam raleng kam bam makhao-e. Sai pamadaiboga consolation prize khangnia bamme, khatsai Manuanbo Njuta, Ramkaomai. Manuanbo Njuta wang bamma. Sai pachaliga Z Livingstone Newmai. Z Livingstone Newmai. Mai mathiu riga Chaga gu Tingwang gu thoidam aliu mathiu riga pikiu khaibo thiulo. Thank you e. Aliu chamai khat chiujiu, aram Liangmai nahdungra, aliu pao-pe maidungra lungwangse, tacheng tajai si matip sa matip-e. Chaga gu jeng 5 jeng 6 nai, npuimai phairi nia mak rabo-e, nanao nanah tu nia mak rabo-e, matip pip tu nia makbo-e. Jong, sibo gan haiga detail phiukiu sai, Chaga gu festival phiukiu sai, chariang kaken kathiubo, chagan niu kaken kathiubo chiu mak rabo-e. Sichiu sai, sisi tathiu chari tad tingga, sibo riang siniu naphi marapjiu masuijiu kao rabo-e. Pariang kabambo, paken kabambo, ganiu di thiu sui makge chiu din. Haikumbo palungga kengjiu bamde. Bible bam maningtao khaira, Psalm number 8, verses 1 to 9. Tathoilui pariak 8, paren 1 gasu 9. Papi ladniu, Tingwang kendi nai chamai nagu lunlung. Khingthiu khe. Ting kadi dambo Rawang, maisiging pari wangbo Rawang, thainai di aliu Rawang thiubambo Rapiu, Jehovah nanahpiu Jesu Khrista zan thenjiu natu thuon-e. Thainai aliu Liangmai kasuniu Chaga ngee changeejiu natu thuon bamme. Apao ape mainiu nazan silu makjiu kaku wang chiujiu kubamniu-e. Thainai ra Jesu Khrista pen ganiu natu Arawang, Arapiu chiujiu kubamme. Phao chagabo changee, Chaga ngee, blessed festival aliu changee bamme. Kimlan makbo nagu thoidam tu chagenjiu khengsune aliu thoi. Tadmibo second gadi tuhoidi, mai mathiu nana lungmi makthubo si thainai kamkhaine. Kakheng thiura chapsulu chalad dimse maidi lungni makbo-e, chiudi chalad keng kasia thainai gu Chaga ngee gu elected thiubo ga aliu chabonmai, anahmai, tamaidung khuga dintao khai kani pakeng sia bamme. Kakheng thiura haiga bam mine, haiga prayer point sum bamme. RNC gu president mai khuga i tingkum 10 daodi wangme haibo peng thiujiu maijat maijiuga lungtad maidung tudi pijiu, Rapiu Khrista gu makin kadibo lungling makumjiu papui papiu pachai pajiu gu makin si lunglingjiu pi, paliu ta paliu nah khuga lungking lungkap ra makjiu kasi kangaomai lungli singkimai katheng kadi maipiu chami pui thiumaidung khuga Tingwang pikhaibo thiumilo. Thainai gasu aliu khuga pi wadaodi tiura sara hajiu mai khuga mangiu khaijiu, mai khuga takheng chiujiu lung makjiu, maitu aliu kikhai kangambo jai khat thiujiu lungraleng Tingwang niu thoikhaibo thiumilo. Palamra tajai 2bo 28 kiu gu 12, 13 ga dinkhai-e. Iniu naliutu wadaodi maisai kasuimai pami pithiu khailai, I papi naliutu pithiu khai bine. Naliu wadaodi mai khuga takheng tiu makjiu pi, naliu namaitu apuk bijiu lungraleng lungwi singkiu khai bine chiujiu Tingwang gu ladkeng ga dinkhai mibo kumjiu, nthainai gasu aliudi, aliu Liangmai niu mai khuga takheng thiujiu, maisai suijiu, maimi thiujiu lungbam makjiu, aliudi papi paga thiujiu, maidung aliu sai suijiu palungbo thiuraleng Tingwang niu mathiu riga thoikhaibo thiumilo si dintao khai. Aliu mathiu aliu khon pajiu Tingwang gu thoidam kheng khe. Hallelujah, ringbo Rapiu. Sulu tara tekah donzan phuide. Nanglu tara ma hai. Sulu lo tara ne. Sa, sulu tara tekah. Khiangki gan bo. Khiangki gan ne.